sinu universumis on ainult üks ämblik mees. Aga on ka teine universum. See paistab ja kõlab nagu sinu, aga ei ole. Minu nimi on Miles Morales. Kuule, poiss, sa oled nagu mina. Kuidas? Ma tean, et see on keeruline. Sa tahad teada, mis sinuga juhtus? Ma võin sulle näidata, kuidas olla ämblik mees. Sel aastal! Kuidas peaksin mina päästma terve maailm? Sa ei tohi mõelda, kuidas päästa maailm. Sa pead mõtlema, kuidas päästa üks inimene. Vaata, Miles, mis teeb su eriliseks? See teebki sinust ämblik mees. We're gonna stop us now. Sinu sädet, see on hämmastav. Ükskõik, mis sa sellega teed, sa saad hakkama. Ma armastan sind. Jaa, ma tean, paps. Sa pead sama vastu ka ütlema. Päriselt või? Ma tahan seda kuulda. Siin või? Paps, ma armastan sind. Paps, ma armastan sind. Nüüd sobib. Ämblik mees, uus universum. Nüüd kiigu, nagu ma õpetasin. Millal sa seda õpetasid? Ei õpetanudki, lihtsalt väike nalja. Tšau, poisid. Mina olen Gwen Stacy. Tulge! Palju neid ämblik inimesi on? Varsti kinodes!